Bienvenidos a todos. Hoy les traigo una historia que ha cautivado la imaginación de generaciones enteras en los llanos venezolanos. La leyenda del Silbón. Una noche sin luna cubre los llanos de Venezuela con un manto espeso de silencio. El linos, aire es pesado, inmóvil, como si la naturaleza misma aguardara a que algo se manifestara en la oscuridad. Los grillos callan, los perros esconden su cola, y lo único que corta la quietud es un silbido largo, perturbador, que se arrastra como un cuchillo invisible sobre la piel de quienes lo escuchan. Ese sonido esconde un secreto que muy pocos han vivido para contarlo. Se dice que pertenece a un ser maldito, un alma condenada, un espectro conocido como el Silbón. El Silbón no siempre fue un espectro. La historia cuenta que alguna vez fue un muchacho de carne y hueso, un joven llanero nacido bajo el sol abrasador y el cielo inmenso que se pierde en el horizonte. Pero su destino estaba marcado por la tragedia. Era altanero, egoísta, incapaz de aceptar un no por respuesta. Un día, cegado por el hambre y la rabia, cometió un acto impensable. Asesinó a su propio padre. Lo descuartizó sin piedad, y con las vísceras ensangrentadas en sus manos, corrió hacia su madre, gritándole que ya tenía la comida para la cena. El horror de esa escena no se borró nunca de la memoria de quienes la escucharon. El abuelo, al descubrir lo ocurrido, desató una furia ancestral. Ató al joven a un poste y lo castigó con látigos impregnados en ají y sal, quemando su piel hasta dejarla hecha jirones. Luego soltó a los perros para que lo persiguieran, y antes de dejarlo escapar, pronunció las palabras que sellarían su condena. Estás maldito. Vagará tu espíritu eternamente, cargando los huesos de tu padre, hasta que el mundo olvide tu nombre. Desde aquella noche, cuentan los llaneros, un silbido comenzó a recorrer las sabanas. Era un silbido extraño, casi musical, formado por notas ascendentes y descendentes, como una melodía espectral. Pero lo más aterrador era la trampa que escondía. Si lo escuchabas lejos, significaba que el Silbón estaba muy cerca. Si lo escuchabas cerca, significaba que todavía tenías tiempo, porque en realidad estaba lejos. La figura del Silbón empezó a aparecer entre relatos y murmullos, alto, desgarbado, con un sombrero que cubre su rostro y un saco enorme colgado al hombro. Dentro de ese saco, según las historias, guarda los huesos de su padre, los cuales arrastra noche tras noche, eternamente. Algunos aseguran que cuando el viento se calma, se pueden oír los huesos chocando unos con otros, como un lamento seco que eriza la piel. Los ancianos de los pueblos advierten a los jóvenes borrachos y mujeriegos. Si en los llanos escuchas un silbido, no corras, no grites, no mires atrás, porque puede ser el Silbón buscándote. Se dice que odia a los hombres que maltratan a las mujeres, a los que llegan ebrios en las madrugadas, tambaleándose entre sombras. Para ellos, el castigo es inevitable. El Silbón los devora, arranca sus entrañas y llena su saco con nuevos huesos que se mezclan con los de su padre. Muchos aseguran que lo han visto, una sombra gigantesca caminando bajo la luna. Otros, que lo han sentido detrás de ellos, respirando fuerte, con un hedor fétido, como de carne podrida. Lo peor no es verlo, ni siquiera escucharlo. Lo peor es la certeza de que una vez que lo encuentras en tu camino, ya no podrás olvidarlo. Su silbido quedará grabado en tu mente, repitiéndose en sueños, hasta hacerte perder la cordura. Un hombre llamado Julián, de un caserío perdido en los llanos, juraba haber tenido un encuentro con él. Era un borracho empedernido, acostumbrado a volver tarde por las trochas. Una noche, mientras regresaba tambaleándose, escuchó un silbido lejano. Pensó que era alguien más, quizás un campesino silbando para ahuyentar a los animales. Siguió, caminando, pero el silbido se hizo más nítido, más largo, como si lo envolviera por completo. Al girar, vio una figura alargada al final del camino, inmóvil, con un saco colgando. No recordaba mucho más, solo que, al despertar, estaba tirado, en medio del camino, con el abdomen marcado por moretones, como si algo lo hubiera sujetado con fuerza. Desde esa noche, nunca más volvió a beber. El Silbón no es un cuento para asustar niños.
es una advertencia. Cada vez que el viento sopla y el silbido se alarga en la penumbra, alguien tiembla de miedo en los llanos, porque saben que él sigue ahí, buscando, acechando, cargando sus huesos y alimentándose de quienes se atreven a cruzarse en su camino. Y lo más aterrador es que la leyenda dice que no solo vaga en Venezuela. Con el tiempo, el Silbón ha cruzado fronteras, apareciendo en relatos de Colombia, de zonas cercanas, como si su maldición no tuviera límites. El hambre de un espíritu condenado nunca se sacia, y mientras más se le nombra, más fuerza parece cobrar su presencia. Los llanos están llenos de espíritus y aparecidos. Pero ninguno es tan temido como el Silbón, porque su llegada no depende de que lo busques, depende de que él te escoja. Y cuando eso ocurre, no importa si cierras los ojos, si corres o si rezas, el silbido te seguirá hasta lo más profundo de tu mente, hasta el último rincón de tu miedo. La noche avanza, y con ella el silbido regresa. El viento arrastra ese sonido enigmático. Nadie sabe si está lejos o cerca. Nadie sabe si es solo el viento o si es él, con su saco de huesos, caminando justo detrás de ti, esperando a que cometas el error de mirar atrás. El viento sopla entre la hierba alta de los llanos y arrastra consigo murmullos que parecen voces. Nadie puede decir con certeza dónde empieza el viento y dónde comienza el silbido. Es un eco interminable, como si el mismo aire fuera cómplice de la maldición. Quien lo escucha nunca lo olvida. El silbón se instala en la mente como una sombra persistente. Algunos lo llaman espíritu, otros lo nombran demonio, pero todos coinciden en algo. Encontrarse con él es perder una parte del alma. Con el paso del tiempo, las historias se multiplicaron. Cada caserío, cada rancho apartado tiene un relato sobre el Silbón. Hay quienes lo juran haber visto con sus propios ojos, mientras otros solo cuentan lo que escucharon de labios temblorosos de los sobrevivientes. Y aunque muchos insisten en que no es más que un mito, en los llanos nadie se atreve a silbar de noche. Una mujer llamada Carmen relató entre lágrimas lo que ocurrió una madrugada. Su esposo había regresado tarde y borracho, como solía hacerlo. Se tumbó en la hamaca del porche, riéndose solo, mientras ella rezaba en silencio para que no hiciera escándalo. De repente, escucharon un silbido largo que cruzó el aire como un cuchillo. Él, con la osadía de los ebrios, se levantó tambaleando y gritó que no tenía miedo. Caminó hacia el portón de la finca, y Carmen lo vio perderse en la oscuridad. Jamás volvió a entrar. A la mañana siguiente, lo encontraron lejos, tendido en el campo, con el abdomen abierto y la mirada fija en el cielo, sin un solo rastro de sangre alrededor. Nadie supo explicar qué había ocurrido, y nadie tuvo el valor de tocar su cuerpo hasta que un sacerdote llegó a rezar. En otro caserío, un niño contó haber visto al Silbón sentado bajo un árbol. No era un hombre común. Tenía un cuerpo larguirucho, casi esquelético, con un saco enorme sobre los hombros. Estaba desparramando huesos en el suelo, como si los contara uno a uno. El niño lo observó paralizado, hasta que la figura levantó la cabeza y el sombrero dejó ver un rostro sin facciones, vacío, como si no tuviera ojos ni boca. El niño huyó llorando, y aunque muchos adultos pensaron que era solo imaginación, cuando fueron al árbol, encontraron huellas profundas en la tierra, demasiado grandes para pertenecer a un ser humano. Lo que más hiela la sangre de estas historias no es lo que se ve, sino lo que se escucha. El silbido es un arma, un juego cruel. Los que lo han oído lo describen como una melodía extraña, notas que suben y bajan lentamente. Lo inquietante es que nadie logra ubicar su origen. Viene de todas partes, como si te rodeara. Y cuando intentas taparte los oídos, sigue ahí, dentro de tu cabeza, perforándote el pensamiento. Un viajero de nombre Esteban, que cruzaba los llanos de noche, contó que escuchó el silbido mientras descansaba junto a su caballo. Encendió un cigarrillo, convencido de que solo era su imaginación. Pero entonces los huesos de su montura comenzaron a crujir como si algo invisible los apretara. El animal relinchó con un terror que Esteban nunca había visto antes, y de pronto cayó muerto, sin heridas, sin explicación. Esteban huyó corriendo y juró no volver a cruzar esas tierras de noche. Se dice que los perros son los primeros en presentir al Silbón. Ladran desesperados, se esconden, lloran como si fueran a morir. Hay quienes afirman que si un perro te acompaña y comienza a temblar sin motivo,
es porque Él está cerca, observándote desde las sombras. En una ocasión, un grupo de hombres, que bebían en una hacienda, juró escuchar el silbido repetidas veces. Al principio se burlaban, gritaban que eran valientes, pero la risa se apagó cuando uno de ellos cayó al suelo con los ojos desorbitados, como si hubiera visto algo detrás de todos. Nadie más quiso hablar del asunto. Pero desde entonces, cada vez que alguno escuchaba un silbido en la distancia, se encerraban con candados y no volvían a salir hasta el amanecer. El silbón no solo aparece en los caminos, también se infiltra en los hogares. Un campesino contó que lo sintió entrar en su rancho. Escuchó pasos pesados, arrastrados, y un saco que se golpeaba contra la puerta de madera. El hombre se armó de valor y miró por la rendija. Lo que vio lo marcó para siempre. Unos pies huesudos, alargados, cubiertos de polvo, permanecían inmóviles frente a la entrada. El silbido llenaba la casa como un eco imposible de detener. Cuando amaneció, las huellas estaban allí, impresas en la tierra, como recordatorio de que lo había visitado. Los más viejos dicen que el silbón disfruta con el miedo, que se alimenta de él, que prolonga el sufrimiento de quienes elige como presa. No llega de inmediato. Primero te acecha, juega contigo, se esconde en el viento y en los sueños. Te susurra en las noches hasta que el pánico se convierte en parte de ti. Solo entonces se acerca, cuando tu mente ya está quebrada, y el último silbido es el que anuncia tu final. Y aunque la leyenda nació en los llanos, el silbón ya no conoce fronteras. Algunos testimonios aseguran que ha sido visto en Colombia, en pueblos cercanos a la frontera. Otros cuentan que incluso en ciudades más alejadas, en noches silenciosas, se ha escuchado el silbido inconfundible, como si la maldición se expandiera con cada persona que lo menciona. En un pueblo olvidado, un cura aseguró que un hombre llegó a confesarse, temblando de terror. Decía que el silbón lo seguía desde hacía semanas, que cada noche lo escuchaba más cerca, que cada vez que intentaba dormir, sentía el saco golpeando las paredes de su cuarto. El cura lo bendijo, pero el hombre jamás volvió a aparecer. Días después, alguien encontró su casa vacía. En el suelo, solo había huellas alargadas que se perdían hacia el monte. El silbón es más que una leyenda. Es un recordatorio de lo que ocurre cuando la maldad rompe los límites humanos. Un jinn, hijo que mató a su padre, un alma condenada a vagar, un espectro que se alimenta del miedo y de los huesos de sus víctimas. Su historia se repite una y otra vez, como el eco interminable de un silbido que no deja de sonar. Y ahora, mientras la oscuridad cubre los llanos una vez más, alguien escucha ese silbido en la distancia. No sabe si está cerca o lejos. No sabe si es real o si es el recuerdo de la historia que acaban de contarle. Solo siente el frío recorriéndole la espalda y la certeza de que no está solo, porque el silbón, tarde o temprano, siempre regresa. La noche cae como un manto interminable sobre los llanos. El silencio es tan profundo que hasta el más mínimo sonido se convierte en una amenaza. Entre la hierba que se mece suavemente, un suspiro largo y agudo rompe la quietud. Es el silbido. Alguien lo escucha, tiembla, se detiene a mitad del camino y comprende demasiado tarde que ya es tarde para huir, porque el silbón no persigue, acecha, y cuando el viento lleva su melodía, es porque ya te eligió. Con el paso de los años, muchos han intentado enfrentar a este espectro. Chamanes, sacerdotes y brujos han hecho rituales para expulsarlo, pero ninguno ha logrado contenerlo. El silbón no es un fantasma común, ni un alma perdida que busca redención. Es una condena viviente, un recuerdo eterno del parricidio más atroz, una maldición que se alimenta de la debilidad humana. Se dice que aquellos que han tratado de desafiarlo terminan desapareciendo. Un brujo de Barinas aseguró que tenía el poder de encerrarlo en una vasija de barro sagrado. Pasó noches enteras invocándolo, provocándolo con oraciones y fuego. Una madrugada, el pueblo escuchó un silbido tan fuerte que las ventanas se sacudieron y los perros huyeron despavoridos. Al amanecer, la choza del brujo estaba destruida y no quedaba rastro de él. Solo encontraron la vasija rota en 1000 pedazos, esparcidos en medio del monte. Los testimonios modernos no se detienen. En carreteras solitarias,
Conductores aseguran ver una figura alargada cruzando la vía. Algunos frenan, otros aceleran, pero todos coinciden en lo mismo. El silbido los acompaña hasta que dejan atrás la llanura. Un camionero contó que lo escuchó dentro de la cabina, como si alguien invisible estuviera sentado junto a él. No volvió a trabajar de noche después de aquella experiencia. Otros relatos son aún más inquietantes. Una familia entera despertó en la madrugada porque escuchaban pasos en el techo. Al salir, no había nadie, pero el silbido los envolvía desde todos lados. El padre intentó disparar al aire, pero el arma se encasquilló una y otra vez. Los niños lloraban sin consuelo. Al día siguiente, encontraron en el patio huellas enormes que rodeaban la casa en círculos, como si alguien hubiera estado vigilándolos toda la noche. El silbón parece divertirse con el miedo. Nunca llega de inmediato. Primero juega con la percepción, altera los sentidos, te hace escuchar lo imposible, golpes, pasos, susurros. Te hace soñar con él, verlo en los rincones oscuros de la habitación, hasta que un día despiertas y lo encuentras de pie, frente a ti, cargando su saco, observándote sin ojos, sin rostro, con la paciencia de quien sabe que tarde o temprano obtendrá lo que quiere. Los ancianos dicen que el único modo de ahuyentarlo es con el ladrido de un perro o con el crujir de un látigo. Son los únicos sonidos que parecen molestarlo. Pero ¿quién puede tener la certeza de que un simple ruido puede salvarte de un ser condenado desde hace siglos? La mayoría ni siquiera logra reaccionar cuando el silbido comienza, porque ese sonido no se escucha solo con los oídos. Se mete en la mente, en los huesos, y te paraliza con un terror que ningún ser humano puede resistir. El tiempo pasa, pero la leyenda no muere. Cada generación hereda el miedo del silbón. Cada campesino transmite la advertencia, y cuanto más se habla de él, más parece expandirse, como si el simple hecho de mencionarlo lo llamara, como si al pronunciar su nombre abrieras una puerta invisible por donde su silbido se cuela hasta ti. Algunos creen que nunca existió, que no es más que un cuento inventado para infundir respeto, pero incluso ellos callan cuando la noche se vuelve demasiado silenciosa, porque hay algo en el aire, algo que eriza la piel. Un presentimiento que no puede explicarse con palabras. Y entonces, sin razón aparente, el silbido llega. Largo, agudo, interminable. Un sonido que no se parece a ningún otro. Un sonido que atraviesa la oscuridad y te deja sin aliento. En ocasiones, quienes sobreviven aseguran que el silbón no mata siempre. A veces se limita a observar, a caminar detrás de ti toda la noche, a hacerte creer que morirás en cualquier momento. Y cuando la luz del sol aparece, desaparece también su presencia, como si nunca hubiera estado allí. Pero el recuerdo no se borra. El silbido queda atrapado en la mente, repitiéndose día tras día, hasta que la cordura se rompe en pedazos. Así es como la leyenda sigue viva. No en los libros, no en los relatos de los cronistas, sino en el miedo de quienes lo han escuchado. El silbón no necesita mostrarse para existir. Basta con que lo recuerdes, basta con que lo menciones, basta con que lo temas, porque en el silencio de la noche, entre el crujir de los huesos que carga y el eco interminable de su silbido, él siempre está ahí, esperando. Y ahora, mientras escuchas estas palabras, quizá te hayas preguntado si ese ruido que llega desde 1900 lejos es el viento. ¿O es algo más? Quizás sientas la tentación de mirar atrás, de confirmar si estás solo. Pero no lo hagas, porque el silbón disfruta cuando lo nombras, cuando lo buscas, cuando lo invitas a acercarse. Si lo escuchas lejos, tal vez todavía tengas tiempo. Pero si lo escuchas cerca, entonces corre, porque ya está aquí. Pero lo más intrigante es cómo esta leyenda ha sobrevivido al paso del tiempo, adaptándose a cada nueva generación, manteniendo vivo ese misterio que nos hace mirar dos veces cuando caminamos solos en la noche. Lo extraordinario de esta historia es cómo nos conecta con nuestras raíces, con esas tradiciones orales que han dado forma a nuestra cultura. El silbón no es solo un relato para asustar. Es un recordatorio de la rica tradición folclórica de nuestros pueblos. Si les ha gustado esta historia, no olviden dejar sus comentarios compartiendo sus propias experiencias o las historias que han escuchado sobre el silbón.
Denle like al video y suscríbanse para más relatos fascinantes de nuestro folclore. Recuerden, estas historias son parte de nuestra herencia cultural y compartirlas nos ayuda a mantener viva la magia de nuestras tradiciones. Hasta la próxima.